Gamtin, gamtin a um nam mipi te jouse, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho ahi. Lampi thing turing. Mi phapi. Thangting lhanga, Thangting mola thingkeh gaphut ding kahiuve. Masa Meitei ten ahung phu u. Ima jeh uva chu tua hi eiho gam hi a chu eiho maman ikiphu u ngai ding ahi. Tuni nikho ahi alhanga, akho kho a mi themkhat khat kona Thangting lhanga mol langa thingkeh gaphut ding kahiuve. Amun chu ipi ta, Teijang lhang atiuva. Chulai muna chu thingkeh in phut ding kahiuve, kakimanchah nau. Ban nei chan. Ban ban ana veu te. Mi jat pi hi. Thingkeh tua che ding hin. Chulai mi um ngai. Thingkeh phutna che ding chu. Mi jat pi kahiuvin tun. Gari hi aboi chin asem uvin. An sep cha cha ting kong kal pat kit ding. Shaktiman khat na che, chulanga kimu khu Lamka lang tai. Chulang lampi kimu a khu kahung ahi. Ari dimset mi ahung bek. Tah tah in gari khat hung lhung bek in chula chu. Chulang kal to ding. Tua gari khat in side abol. Nang gari khat nang kimi dimset nang e. Tua hi amaho chang hi. Hiche lang amaho toh khun amaho na man sa diu. Keiho gari hi aphat teng le keiho kache diu dan. Amaho khun na man sa diu dan. Gypsy khat hung kine, Gypsy, Gypsy. Gari hung kitol be be jeng lai. Ei, gari. Khat in mi dimset hung kitol kit e. Tata. Ai, tam na lom lom e. Careful, eh. Gari khat hung kine. Shaktiman khat nasatah in hung kit e. Mun nang kilhun teng le gari jat mama. Gari jat mama hung dom kan vetsah diu. Gari. Gari kasem phat phat uvin tuhin. Mi jat pi. Thingkeh phum ding mun chu hung kakitol kit tauve. Mol le lhang e ve. Mi themkhat kal doh ve kit diu dan. Shaktiman pi asun diu tai. Nitao Shaktiman lamto kal a sat val teng le, engine a sat val teng le, engine cool down val teng a. Pi kisun. Amun kalun diu tai. Tutu hin amun kalhung tauve. Kalhung amun ho katin koi mun kalhung tauve tu. Gari jong dimset ana kin na in. Ana mi jong tam mama in. Tata, Shaktiman, car, Gypsy, dimset ana kin na in. Hiche lang vang a hi, thingkeh kitu e. Thingkeh tu kan tauve. Gel planting. Pon tho ve. Mi jong numei hi, numei chapang. Minu mipa, ate akhang. Mi tampi tah kitol tan ahi. Ve uvin, ve uvin. Ilang lang, ilang lang. Gari a gari chu che. Tutu hin amun le amol kalhung uvin. Hilang dimset na um in, thingkeh put loi. Thil dang dang boipi dimset um in, tun keiho kalhung pan. Thingkeh ho chu dep lou kichon dih kit dan a. Thing kiphut ho hi chu. Thing kiphut ho hi chu. Mi tam dan na chu. Kilop tak. Brother Koilas. Ha? Hello. Mi jan ni ko tan sum kilo le jat kilo do dan. Brother Koilas is climbing. Don in sol vo ka kel kel ei. Butun po po hong le. Po lo hong. Hello. Sumbu kaneh nau video vang kahin la tapon, tu tah tah chun sun an kakipoh kan ne chai uvin. Tua hi chotna thei thei kachot be nalai diu. Amanai vale leng lai diu hi. Tua thingkeh kitu ho kiphut ho hi. Hung len doh hi nang le gam hi. Hung mang kit in tin tila bang bang chong so kit ding kinep aum e. Thingkeh kitu ho khatvei kahin vetsah uvin. Hiche hi thingkeh kitu ho chu. Ka gari hung nau, le ding tiu dan tai. Mi ho hi tuhin gari a kile ding ti sau sau tauve. A gari a kisemet mot uvin atou sau sau gam tauve. Mi ho hi in kile ding ti ahi gam tauve. Tata, full load, Bolero, Tata, Tata. Koi kile diu talou dong. Gari kile pon tai. Gari khat che tai. tabang chu CID. Yo, te ko mu chu civil lo ho chu. Ya, ya ko ko. Ya, ya ko lo ko. Gari tol pa chu ina lo de. Ama na hung tol. Na tol de. Asu sam lo ve joi sam tang wo. Bye bye. Laipham a, Laipham a. Laipham. Meitei ho lai hona lang tu ka lut diu ve tua hi. Meitei ho Laipham kia tu che diu ve. Oh, ti se ro, te, ti dia, ru ngam dia. Ka chen ding mun ka lhung ding tua hi. Lang ka jot kit ding. Hey, hey. Mi jan ka kitol ve gari khat. Lang hi gari lut thei lou phat na hi. Mihem na lut dan hi. Kum su na lai ding. Hey. Mun ka lhung ta ve ipi pi ma. Ban ni chan na viau te kicha thei thil ma. Ipi ma. Meitei ho lai hona lang tiu chu. Hi lang hi. Song lang chu gim nei. Hey. Chilai ti dan. Khai vele lima ki mu ji chu. Lut thei lou pa. Hom pai lou. Hom pai ati chu. Pai lai chu hi. Hom pai. Hui. Famous. Bi kan he. Chu lai lai o. Kuki Hills. Kuki Hills. Chu hom pai lou ati lou. Tampa. Tampa. Sum cheng ni me. Bom kei. Okay. Thaijang lang. Pon chan kimu te kisel ku bi. Ani emo ho. Bok tang. Ai lhang hi veu. Line kili le highway kipha tu a kinga lou dan. Thilgon hoi Pathen thilgon hi tin kalai. Inam sung u hi kiong kom na pana ka tao na le ka kana khat. Jeh hin hung puna su pe. Jeh hin lai mo na hin. Mass prayer chomcha hi jong le. Ahon in na. Agun chomcha ta tao te ti ka nom in. Pathen in eipeh gam ahin. Jacob in Bible a chu ivet na le. Janin alupna muna, gammang lah hi jong le, Luz a kitin hilai mun chu taona amangin jingkal in vantil ho ahung suh le akalto mu jing lai in ama hung khah khah in, kati hilai jong Pathen mun hi la, Pathen loupina chang hen na. Hilai jong Pathen umna ahi. Midang ten alai ho jong le, eihon i Pathen hing jing i hou jin Pathen thangvah in um hen. Chomcha khat hi jong le, i nampi uva dia i puna nu hin. Chia chu tha le jong pana i hung hi jeh uvin. I hung masang uva pana ka lunga mai jin, chi seidoh lou ding ka nom poi. Hijeh chu kan seidoh hin. Taona chomcha khat i man ding u. I nam u akiledoh thei sa hi Pathen ahi bou ve. Ehud chu alangbai khat ahin. Hi jong le Ehud in Israel te ana huhdoh in ahi. Tunin jong i nam sung hitabanga chehchao le genthei umnauva kona Pathen i bel uva i tao jing diu ahi ti hi, ka sopite ho, tunia hi atihsan a appeal ka bol nom in. I houbung tin jong tao u te. Nampi taona kiti khel khel hi jong le, nilhah jingkal insung tin jong tao jing u te ti ka seidoh nom in na. Chomcha taona mang u te. Oi, i bonchan tao khom u te. Ka Pa hing jing pa na leiset sem Pa. Pakai ka kipah e, thingkeh ka hung tu uvin, lo sa le sin a ka tu uvin, nang lai pai te ho jong Pakai thei tom sen Pakai nang ka lau e. O Pakai, tunin leiset ka kin uvin ka nam sung u hi Pakai. Hilai mun hi Pakai, mi tamtah in Pakai, ang phatoi, lo sese, pasal hing se kong khom Pakai. Israel te jong chu Pakai, galsat ding ahi teng le kum 20 alha chung lam se, galsat sepai na pang jing Pakai. Tuni jong ka nam sung uva dia galsat in Pakai. Hitabang tah ka nam sung uva se te ka puna Pakai, ka bonchan ka puna sung. Hijeh a chu Pakai nangma ang sunga kineosah Pakai ka hung tao kit u hi Pakai. Nangin chulai mun hi athai nei pe kit uvin tin ka tao nahi. Pakai a cheng ho jong kilungto tah a ka chen khom ding tin Pakai haosa jouse ka pe poi. Hiche mol sunga hi Pakai nangma kichoisang, mol chu nangma kichoisang. Phat khat le Nazareth Jesu loupina mun hi tin ka tao nahi. Nangma loupina ding ka tiuvin, tunia nei umpi uva hilai a muna gari jong ka lhun theina ding uva gari jong nei pe uva, ka kile ding uva hitan nangma lam hung pe nei ve uva. Midang namdang te hung musit na ding hilouvin, Pakai keiho hi Jehovah Jireh Pathen ho kahi ve ti kahet uva. Amsa ho hi, ka chen mun ho nei sung in lang, Pakai nei Pathen ho tia. Hiche nga chu, ka la ka ring lel tai jong le, ka sopite ho sin ka taona ho hi Pu Jesu min nei sa. Hallelujah. Amen. Amen. Pathen in eiphatthei boh u ahi, nam sung u Pathen in eiphatthei boh u ahi. Hat tah le hangsan tah a ipan jing diu ahi. Itao diu ahi, Pathen in eikilesah diu ahi. Pathen loupina. Ale, Jesu. Chulai mun hin taona kamang uvin tua hi. Inlang jot ding kan ngaito diu te. Lang ko gimnei tah khat ma don hi. Lang hi ko khat. Khom peng peng ni. Ko. Lai let dan hi. Khom peng peng ni. Kipai lu ni la. Hitia hom ham, hitia hom ham. Nang jo hitia hom hi la kilo ba. Hiche ba, ila hom pa he ba, pa ta hon ki ma nin te. Mai pu ha ni tui ka ni ke. Ai chi hi lo wa la. Ngin sei sei na che. Chi na yo ti, na yo ti hi. Chu yo kilo me. Hi yo hi le kilo. Lai khu hi la su thi lu chu. Khu ti ki ve kha ante. Chi na yo khu hi. Chu tua hi in lang hin jon ding kahi tauve. In lang kan jot nauva kimanchah nau. Ban nei chan. Ana ve kit ute. Gari ang si se lang kijot le ang chun. Okay, guys. In lang kale, kakile diu tai. Gari a. Thanks for watching. Please do like, subscribe, share.